A dietani corredo lafi te cerca tare tema palo su cerđan lafi taro saro životo ki dunja na kjela a buti bitno a kja tema na dovezini podma ko dojao dietani tema avdi koje tani potrebno svakoj kemanu šese bizu izuzetko da li neko purano ili pa terno da li neko muš ili džubli, kjajtan je tema koja je valani sarijengi. Odjajtan je tema periba pišmani, teuba, pokajanje, ili je kjela fljajek nevo početak kod tiro životi. Se na nema nuško aki dunja ne li na grešini. Sad puno pejgambera alihi salatu wassalam kullu beni Ademe hata'un وخير الخطائين التوابون ساو چویا دمسره گرشیننا گناهی چرنا اما نایشو کارتار الله گناهچاریا خلا گرشیننا نو خلا سو پیشمانی پرنا کی توبه اوبنا oprosta do Allahi rodena. ابنو الله عز وجل کو قرآنی وإني لغفار لمن تاب وآمن وعمل صالحا ثم اهتدى. Allah عز وجل ame sigurno Afrika kjera kao prostinav okole se ko pišmani ka perel oprost ka rodel palo do akaveru inel palo do ašukara amelija delija ka čerel hem ko čačutno drumo ov ustrajno kao da o Allah lenje so kao prostinav. واستغفروا الله إن الله غفور رحيم ويتربط يتيا والله في القرآن سبحانه مولنا الله يتيا простини tu mene se čači paso Allah tamanua ko buto prostini afio haramia gunahia čerel a ovda hemtano rahmetčija ljedi pa lezro rahmeti džan hava musliman tano pobaro katana maru džunaji. Allah esuru rahmeti tano pobaro katar svako je kamaro harami ko amen čera. Dole se buti bitno avdije, akana iskreno manuš oprost katar Allahi azza wa jalla te rodel hem tirini pečačutne drumoja ovde pođinel. Šujem omeri vahine avela vačerđan bizo zvuko, bizo zoni, tiho. Šunava neko meri bake davalo? Niko. U životu džava. Žalostno je manuštena kjel e dunja, a te namoline Allahem glavo dova nesele haramija, junahija te oprosti. A di same misline na Wallahi majena ne te oprosti. Pa di same vačerena Wallahi put haramija čerđum. Perdočki hušaju. A di same pa mislinena ka pođinav amana kana pona odori. Ali neka džal. Miroterni pa prvo te na kaval. Pa onda pišmani ka pera. Međutim, Allah azza wa jalla čeri u Kur'ani mana šalem tumari nada ko Allah je soru rahmeti. A Allahi puna samo haramija ko prostini. Kogod mislim, kaj bud haramija čerđa, ka Allah lese na šito prostini, savke samo šeitani hovami. Allahi puna mana šalem, tumari nada, tumaro imiti, ko Allah je soru rahmeti. A on fela sa o haramija gunahija kao prostini. Diker, o Allahi azza wa jalla dobor bukvolini mangela, periba pišmani, rodiba oprost, kaj od junahija amare čak havalen, palo so pišmani pera, e Allah esa zarođele, o Allahi od junahija amare, len ko šukara amelija, delija, duča pretvorini, subhanallah. Zamislim, na samo kao Allahi oprostini od junahija, kaj ko sela o harami, nego od olah junahija, subhanallah, pretvorini, ko šukar ameli delo ki nagrada. Ona ne nigde averu sim kaj. Ko Allahi azza wa jalla subhanallah. Vezi hava musliman
те би тиро покаяние, тири теуба, тоа исправно, мора 3 бучати исполни, не или па те пхери. Ангуно, мора таро харамите дуриове. Авдие, на тајса. Тајса шена не те аве. Се савкен цар мунту шейтани келева песе, албе масиджа. Чер прошукар пергио, па онда каро дел просто. На. Па на Авдие пишмани бед баш од ова лошна буча, кола чере, маджи че тајса виши шајна не те аве. Дујто бути, осетин ки туте ачар искрено. Те пенаек жадива, се бепи кај од ова сучер джамја, таролошна буча. Нек халтот од јас савест, со грешиме. Насекува нуша. Се бепи Аллах Азза ва Џел. Трито, ана зоради одлука. Кај више ко гюнахи, ка трудинетут, ко боршај, ко боркадери инам, ко харами, тена ираме. Не се бути битно права муслиман, сар со ачаджан па нај пујте у живото джало, омери ба авела емона пучела, баш оберша никас. Омери ба кена авела бизо зони, бизо гласо, изненадно, емона пучела емануше козон беши силе. Па редо е омануш, ачаджан итаро методе, те спремини пе, мери гнаса и там нема као. Те перел пишмани, те родел опрос, истихфари ко Аллах Азза ва Џел. Ама на тај саде го акана. Вајтано јекам до методе, само мануште спреминипе, те пена пиремери бнаси. Аллах те чраваме на до кулама нуша, кола пишмани ка перени шукар буча ка черен, а до харам и до кауме. Ки почеткава черджав, узало мануште перел пишмани, опростар Аллах и те родел те мангел, па шо пире лошна буча, черде. Бути битно да те трудини пеко по живото свакоек не водиве одлука те анел, не во почетак ко пиро живото те почминел. А не во почетко ко живото черела пеаджарсо ко прво тан искрено мануш пишмани перела Аллахе се башо пире черде лошна амелија делија. Не во почетко почмиња џарсо мануш дуријари пестар о лошна амелија делија бучаем о гюнаија. О него почетко ко живото почмини, ке до мануш нема чак и бред и поука, таро ангуне грешке гюнаија кола ко живото черджа. Него почетко почмиња ѓаре со мануш почмини, те родел помоќ таро Аллахи, ки дова емко сабри. Ајтано буд битно. Мануш која мангела не во почетак, ко пиро живото, тириње чужи страна, те повел посветими ко Аллах, бути битно дова те наачави устрајно ко дова товел, најбитно сабри ки дуња те чера. Чистин тиро друштво, а разбаре кјамалер кова кад си дел тут ко хајрен ко шукар, амели дело. Пајтано буд битно. Ко мангела е крево почетак ко живото, мора по друштво теменини, ако на не одва друштво која леко хајри вичини, андушери дуријари. Мануш е камал товеле, тану пошука него ни мануш шел упинда јавера, кола леко шери гарена. Е ке само канаке, која тут ко хајри кавичи, туку успиле. Јавер бути, панду дара кола тут ко ѓунахи, ко харами и гари. Ако мангеја не во почетак, а кајтан успех. Омануш те пандел удар, кова оле према лохарани, ѓунахи и гари. Те коселката пиро телефонија, апликација, кола леко шери чивен, не морам на бучате дикел, мануш јенцар те дописи лелпе, разна ја вера буча. Значи пандеја удар, која и гари тут, ко шерни, ко ношни паем, ко харам. Ако мангеја ту спине, во почетак те почмине. Не во почетак тамо омануште и черипе ки дова са со помијам, ама устрајно товел ки посебно ек дова. Дова која чако пегамбери лана мукла. Ја муқалиб القلوب, ثبت قلبي على دينك. О Аллах, тут молинава,
му калби, му срце, те зорјаркере, котиро дини те увел. Бод битно бути. Алушка Allah tu spini ko životo, džanem, na ne uspeh bizi dova. Dova je tani najzoralo oružje, ta reku mini, ko muslimani avdije bud slabo upotrebinen. Osim kada ko zori peren, devle moliden. So je ta bari greške. Ko Allah holani upratpiro robu, ko apevas na vas del, molena molina, lesta na rodel. Ko Allah holani subhanallah. Pa koji ki potreba? Amen ima Allah ima uzubina. Pa amen. Amen jamo nova su jam ki potreba hem ovisna taro Allah, a Allah ina ne ovisno ki dunja kanika stava. Polese brava muslima, mađićer posebni momenti, mađićer posebno vakti, mađićer te ove savršeno, perfektno, mađićer demek te meni ne tut, pa pišmani te pere, oprostan do Allah te rode, ki džamija te ave, ki umra te cide, mađiker posebna ne save momenti ako ti ro životu. So dva najte desinope. Nego počmi pa na dive, počmi pa na kana, oprostavo Allah i rod, ema džahare jedino pošukar kaore. O manuške da rodamo oprostavo Allah. Wallahi čistine tamo haram. Pa sar te na ovel tega mi pošukar insan. Sar. A o manuša džičeri ne sa u posebnom momenti, povamio šeitani, a džičeri te prominipe, bizo istighfari, bizo oprost, bizi teuba, miskina džarku uspi. Buti tali savki. Rano pa našta. Posebno li sa o momenti a džare. Aša, na mena im spremni. Su vante spremni. Ket ka većinima u delki džamija kao. Posebnica ni džačere, ki pošta, si kljan sad ki pošta ta utuki. Na ne od ovo. Manuš mora te čerov su si džileste. A onda, jer Allah kuma manuše stvorijam te trudinipe. Ti roj te trudinetu, a uspeh tamo ko Allah i sabotiri. Ama počni, ne u početku, ko tijelo životu, a džahar su tu pišmanika pere, oprostaro Allah ka rode, hem pošukar insani sigurno kao je od ovaka dike. Ukra Allah je kamolina, će vam tamo šukar manuša, Allah je zađer tamo harami ti čistinjame, to prostinja menje marelutele, kasalutele džunakle, lenju Allah šukar tanko dženeti te delo.